Uncle, can you get me back home safe? I am very drunk. You don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. I am here. I will take you to your home back safe. Uncle, I'm so drunk. Uncle, I'm so drunk. Can you help me with that? Can you help me with that? I know, I know you are drunk, beta. Please, please, please keep quiet, keep quiet. I will take you home. I will try to keep quiet. I will take you to home. I'm so drunk. I know you are drunk. I'm so drunk. I know, I know. Uncle, how will I go back home? My mom. I will take you home. I will take you. I will take you home. Just don't tell her that I'm drunk, okay? No, no, no. I'm not gonna tell her. I'm not gonna tell her. I'm not gonna tell her. Please. আমি রাস্তায় মা। আমি রাস্তায়। Bengal Chemical. বলো, uncle বলো। Bengal Chemical. হ্যাঁ। Uncle, uncle, কথা বলুন। আমি নিয়ে আসছি ওকে। আমি বাড়ি পৌঁছানোর 5 মিনিট আগে আপনাকে কল করে দেবো, আপনি তখন নামবেন, ঠিক আছে? Uncle, am I drunk? না, না, location. Uncle, do I act drunk? Please, please, please. Let me talk to your mother, please. আচ্ছা। হ্যাঁ, আমি রাখছি। আমি আপনার বাড়ি পৌঁছানোর 5 মিনিট আগে করছি। এখন আমরা উল্টোডাঙা, টাইম লাগবে, রাস্তায় ট্রাফিক আছে। Social media o tabuk o mangpili kaisa je hino viral wngwi tongo. Tai norok bo nugwi mankha na o viral video ni mangpili video ni screen o. Norok video ni screen ni mangpili o nugwi mankha na je bwrwi khoroksa chuwak nwngjak tai cab kai thangmani tei bo o bwrwi cab driver no bar bar sai tongmani je bo chuwak nwngjak hinwi tai o mangpili jephuru social media kaisa phaio video bo viral wngwi tongo. Tamoni hinkhe o mangpili o cab driver ni kaisa genuine mangpili kaisa phaimani o cab driver o bwrwi ni buma bai bo kok samani kaisa mangpili kaisa phaikha je bo bini bwsajwkno kaham kwrwngno nogo twnwi rwnai hinwi. Hwnkhe norok o mangpili nukmani pore norok bo ma tongjakha kisa comment khai sadi. Hello. Can you open this up for me? Take this. Fine. What should I open? Can you open this up for me? Your gate. Your mom is not picking up calls. Can you, like, No, I can't. I can't lock it. You can, You have to. You have to, you have to. Like, from there, from there. You can lock it from there. Outside? Yeah. Then? Oh my God. Are you okay? Yeah, I am. Sure? Yeah. Okay.